достар, бәріне сәлем, сендер мен жақсылық бақытжан. И достар, сендерге осы видеода айтып кететін маңызды ақпараттар өте көп. Біріншіден достар, 10 сентябрь, 10 қыркүйек Алматы қаласының тұрғындарына менің фан встречам болады. Я, пока қайырды екен, пока айтпаймын. Телеграмда, инстаграмда полный толық ақпараттар болады, так что тіркеліңдер, ссылка в описанияда. 10 қыркүйек, тағы да айтайын, Алматы қаласында фан встреча Жыбақшанның. Вот келіңдер, күтеміз конкурстар, приздар, өте күшті бонустар, анау-мынаулар болады. Сендерге мен подписчиктарыма, мен өзім берем сендерге. А вот автограф, там фото, анау-мынау барлығы сояқта болады. Тикток түсіреміз бірге. Екінші маңызды ақпарат, ол достар, білесіндер, мен инстаграм сторисында, телеграмнан көріп жүрген шығарсыңдар. Тесла, новый Камри, 300-ка салоннан алынған. Қымбаттық үйлерде, сонда жерлерде жүр. Ол қалай, кіммен, неге? Барлығын мен келесі видеода айтам. Телеграм и инстаграмда пока бітіп-бітіп оны айтам өзім. А, ол достар, мен досым, мен мұғалімім. Барлығын үйреді адырма. Қалай сондай дәрежеге жету кереккен. Просто былай кездесіп, сөйлесіп, үйретіп, қалай жасайсын, мынаны былай жасайсын, мынаны былай жасайсын. Короче, мен мировоззрениемді өзгерді адыр. Бай болуға, жолға тартты. И сендердің әрқайсыларында сондай шанс бар. Оны мен, достар, келесі видеода поподробнее айтам. А пока дайын болсандар, телеграм мен инстаграмда кіріндер, іздендер, ояқтарда бар. И, достар, бүгінгі барған жер өте қорқынышты, және де шын мәнінде біздің өмірімізге қаупын тигізе жаздады. Себебі бір шаг, бір дұрыс емес шаг жасасақ, біз өліп кетер едік. Құдай сақтасын, не болғанын көресіңдер, біз құлақала жаздады ғана жерден. Анау кәдімгі бездна. Біз сонда түстік. Осы видеода барлығы болады. И достар, отдельный рахмет ол Бержанға. Бержан қорықпай, мықты күшін алып ап, күшін қолына алып ап, жүрегін қолына алып ап, бізбен бірге камераны ұстап, сол жерде жүрді. Камераны ұстап жүр, ол жерде өте қиын. Видеода көресіңдер өздер. Ал енді көп сөзбай, видеоға кеттік. А, тоқта. Достар, пожалуйста, каналға тіркеліңдерші. Қызыл кнопканы сұрғыласаңдаршы, пожалуйста. Өйткен мен осы недавно видео шықпай еткен себебі, мен екі апта клинический депрессияда болдым. Депрессия бүкілі надоел деп мен түктестегін келмеді. Неге? Өйткен мен 500 мың подписчикқа жете алмай жүрмін. Мен адамдар подписка сіз көреді. Маған содан ауыр тиді шынында айтайын, мен... Короче, айтпай қойын оны. Телеграмда бар, мен көзім жасы аққандар. Вот, пожалуйста, тіркеліңдер арнаға. Мен жақсы көрсендер. Мен сендерді жақсы көрем. Видеолар мұнаса, арнаға тіркеліңдер. Лайктарыңды басып, комментарияға өз ойларыңды жазыңдар. Вот, ал енді видеоға кеттік. Бәріне сәлем достар, тағы да сендерім мен жақсылық бақытжан. Мен қазір Биржан, Фелкон және Бодимен. Достар, неге Бодимен? Оны астында ссылкасы описанияда ойын-сауық арнасы бар и Фелкон арнасы бар. Сояқтан білесіңдер, неге бұл Бодимен? Бұл мені көтеріп, иығына көтеріп лақтырған. Сол ойын-сауық арнасы мен Фелкон арнасында скоро шығады. Тіркеліңдер, и біз қазір катакомбаға кіретін боламыз. Біз не екен білмейміз, ояқта не бар екен. Ол қазір кіреміз, ояқтан кіреміз қазіміз. Нұрынып-нұл емге бар. Мен Бержанға өзім джемпірімді бердім, тон қамаш. Өзім тонып атырмын. Так что, достар, лайк басыңдар, обязательно. Ал біз мұнда кеттік. Давай, мен бірінші кіріп кетемін. Мә, түсіріп тұр. Бірінші мен барады, костюмға қыса қой. Нан бүйтіп мә, көтеріп тұр. Ау! Аға, ішім өт кетті. Ішім өт кетті деймін. Нан ішінде не бар? Ятта просто. Короче, біз адамды өтірік алдып, ішім ауырып атыр деп құтылып кетті ана адам. Енді ішіне кіру керек. Так, ема,
Түсеміз. Түсер? Мен бірінші істеп. Достар, мені кірдік біз. Қарандар, мен в шоке. Мынандай жерде ешқашан болмаған. Кеттік. Тұрмысында қазір біз кіреміз. Но олар қорқып тұр. Жоқ, брат, қорқытқан жоқ. Біз осыдан фигнияларын. Ұстай ма, ұстамай ма, білмейміз ғой. Ұстайды, мен бірінші қазір барамын. Шаг был, да? Еще не. Хорошо, мы сейчас бірінші кетем. Менеке, по очереди, арамыз 10 метр болады, или 5 метр болады арамыз. Хорошо? Мен на лестницада кетем. Потом поправим, сіз оның бөлінсен түсетіп сейдем. Хорошо? Все, я кетем. Ехал. Все. Секірмейміз, қатты шоламаймыз. Аккурат. Қатты жүрмейміз. Но, ақырын басындарында құлақ қалу мүмкін. Хорошо? Я аккуратно, типа. Нормально пока что. Бессмысленно. Надо же, я ахрен баснер. Страшно, ведь что-то. А я ахрен дрелит. О, ахрен ты холочем, ёб твою мать! Блядь! Ёб твою! Қазір құлау шоумандар, хорошо? Ар жақтан лестница жоқ, анаққа секіру керек. Бля, құласандар пиздес болады. Кім не уверен, шықпай қойындар. Мен сендерді не заставляю. Кім не уверен, түспеңдер. Дальше шанс... Блядь. Ёб твою мать, ну. Әрен ұсталып тұр. Біреулерің ғана біреу шықпай шықпай. Адреналин жесткий, мы. Ля-ля-ля-ля-ля. В глазах жестко влада. Түскілерің кемесе түспендер, хорошо? Месіндер заставлять етіп, айтып атқан жоқ, хорошо? Өзім біл, бро, бірақ асықпа и байқап түс. Дайықта міні, қарасын, нәбіреуден стат, хорошо? Нәбіреу нәрсе. А нәбіреу, Бержан тұрған нәрсе, вообще ол, құлақ алайын деп тұрған нәрсе, одан сталмай қой. Ен әрде аяқ басатын, жер басағын басасын. Сөмен кетін. Байқап түсіндір. Сен құласам, мен де құлайым, пиздес бол. Асықпа, асықпа, біле, асықпа. Асықпа, асықпа, асықпа. Асықпа. Ақырын, ақырын, байқып, байқып, байқып. Ақырын басандағы темірлер, ең темірлер, құлақ алу мүмкін. Сука! Блять! Ёб твою мать! Нах там класах достар бізе, өлеміз білесіндер ма? Или арттан хотя бы приуласын кез, өлеміз болды. Асықпа, асықпа. Көреміз кез. Достар, лайк қойындар, пожалуйста. Біз кез өмірімізбен шын мәнде рисковать етіп атырмыз. 15 000 лайк достар сендерді. Болды, қалғанын сұрамай. Амрандыран арты ебать. Кендірі! Yeah.
Скорость. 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 Ко. Ай, блядь. Арзақта тағы да астыға баратын жол. Бля. Твою мать, Андре! Ебать! Где уже? Китка! Кастуда мяла рваркин. Братцы! Цюрнер, кайф! Я! Ахрен сюда, я! Телефон со стока! Приверни комик тесу, асхпандер! Лестница аларга бас! Ахрен басындер, хорошо? Она станет джерден, станет жирндер! Мен алсын дірге, мұстар. Экстрим. Давай, берші сен күтем. Есін? Страх жауы отыршына. Қорқпай тұрсын ба енді? Қысық болады, не отыршын. Бұл көреміз, қыз, көреміз сен. Бұл Данияр деген жігіт. Ол эксперт осындай нәрселерден. Вот. Аналар келеді рәне. Қаз біз оларды күтемізде, ұшы кетеміз. Ал, достар, біз Бержанмен Айболды кездестірдік. Қазір қайтадан астыға қаратай безінаға жол күтіп тұрмыз де. Алынды кеттік ал. Алады алы мен. Бір бізбен бірге кеттік. Сонда да байқалды. Ей, олай жүрмей білді. Таясын бітті. Таясын. Ағар сұсап жүршін. Дальше с кем хвастаться, чем два и сильно. Сильно прям ушка отшла. Сильно ушка отшла. Да, ушка отшла. Что? Ема! Ема! Плохо мандр, ёб вашу мать! Айсы! Нарады! Эй, Вань! Сыр же нарады! Бесы, Астер, бесна! Цим! Цимс! Цимс! Ноги! Кет, цимс! Арам, стой! Стой! Я, брат, она у нас сигр, бедина. А за что? Қара, бачысына көп болсын. Егер, егер осы видеоның астында 40 мың лайк жиналса, мен түсем ана. Достар, ар жақта туннельдің екінші этажына вход. Бірақ түсу үшін арқан керек, страховка керек. Страховкасыз біз өлеміз, я? Шығамай қаламыз біз, ар жақта қалғанбыз, бітті аштан өлеміз. Ұстамайды, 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 бізде арқан жоқ. Достар, 40 мың лайк, Ибизанан екінші этажына түсеміз, астыңғы екінші пунктына. Қаласандар, лайк басып, 40 мыңға жинандар. Жиналмайды деп ойлаймын, сол үшін мен түспеймін деп қуана беруіме болады. Бірақ лайк бассаңдар,
көреміз. 40 мың лайк жиналса мен по-любому түсем. Вот. Түсеміз. Сука. Что это там на это прав? Арка мен на это балеміз за шанс. Былай барады да, басқа ерінен шығады бәлігі ол, астыға бара береді да. Епа, дұрын! Без мағоны жоқ асы. Су амбитуатыр байды. Бұл камера! Камераны жүпке байлап жүрек бар. Жоқ, экшен. Екінші жаста да бар. Не, жарен, екінші сәсті, достар, 40 мың лайк жиналса, мен бірінші камераны ар жаққа дейін түсірем, ұзолын жіппен, не бар екен көреміз. Атонау тозақ сияқты бездің анау асығарытай бітпейтін. Содан кейін ар жақ проходқа шығамыз, 40 мың лайк жиналса ғана. О, екі күнде, жоқ, үш күнде. Ладно, бір аптада, қойын. Бұрай десем анау. Бір аптада 40 мың лайк, и все, біз түсеміз, бүкіл зерттейміз. Все. Достар, осында екен міне. Бұл, айтпайым мен қайда орналасқан, өйткен бұны айтуға болмайды. Қараңдар, мұны реально апасыны өмірге. Білмейм, біз, сендер жинайсындар ау осы 40 мың лайк. Түскін кеп тұр. Бүкіл жерін астын көрім кеп тұр. Нау, Қытайға дейін аппаратын жолдарының бірі болуы мүмкін. Так что өздерің білесіңдер достар, біз нақау 3-4 күнге кетіп қалуымыз мүмкін. Так что дайындалып барамыз, если жинасаңдар 40 мың лайк бір аптада. Вот, короче, солай. А біз қазір шығамыз. Ал достар, міне осылай біз ана біреу шеттен келдік. Лайктарыңды күтем достар, қолдауларыңды, өйткені бұл видео бізге шын өмірімізге қауіп тигізді ғой. Иә, қауіп тигізді. Тигізді ғой. Бірінші терең жерге түстік керек. Да, қанша 1 километр ма? Жарты километр шығар енді. 5 метр бұл баға. Ну, жарты километр сол. Достар, сендерден 40 мың лайк, и мен емес, біз ананы астын бүткіл туннеліне кіретін боламыз достар. Бодимен ананы. Бодимен. Неге ол бодимен? Бодимен деген ұятсыз нәрсе ғой негізі. Неге ол бодимен? Өйткені Falcon Edge кеше видео түсірдік ойын арнамызға. Сөйтіп білесіңдер қазір. Иә, короче, айтпаймыз. Falcon арнасы описанияда. Спойлер етпей қояйық, келесі видеода көресіңдер. Мен ойын сауық арнам описанияда екеуіне тіркеліңдер. Екеумізде бірге видео шығады. Айтпаймыз, что за ойын, қалай анау не істеді. Айтур мені арқалап лақтырған, короче. Сендерім бо, мен Бақытжан, Айбол, Данияр. И Биржан, ал келесі кездесенше, мен аяғым кез дірілдеп тұр, в прямом смысле дірілдеп тұр, барлығымыздікі. Сондай шокты біз пережететтік. Жарайды онда, сау болыңдар.